Déi lescht Jahrgäng waren op der Lëtzebuerger Musel exzellente Wäijahrgäng. An dat ass zwar net nei, mee mir hunn awer festgestallt virun en etleche Jaren, dat de Konsum réckleefeg ass vum Lëtzebuerger Wäin. Dofir hunn ech 2016 schonn eng Motioun an der Chamber hannerluet gehat mat enger Rutsch Forderungen a Virschléi, wat ee kënnt maachen. Déi war deemools eestëmmeg ugeholl gi vu sämtlechen Deputéierten. An ech giff elo gär vun der Regierung wëssen, wou mer stinn mat der Ëmsetzung vun deene Saachen. Ech denken, et ass elo Zäit, dat een nach eng Kéier no de Virschléi kuckt, wéi zum Beispill deen, Wëlle mer, solle mer net en Haus vum Wäin a vun de Regionalprodukten an der Stad maachen? Wéi kënne mer al Mäert am Ausland sou gutt wéi nei Mäert erëm frësch beliewen, mat dem Argument, dat Lëtzebuerg gouden an exotesche Wäin an dofir en exotesch Wäiland ass? Wéi kënne mer d'Leit, déi hei am Land wunnen, drop opmierksam maachen, dat et hei Wäin gëtt? Dat sinn elo 3 Jar hier, dat déi Virschléi gemaach gi sinn. Ech mengen, de Moment wär richteg, fir d'Regierung ze froen, Wéi kënne mer gemeinsam virgoen? Wéi kënne mer zu engem verbesserte Marketing fir de Lëtzebuerger Wäin kommen.